Цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Бӕрӕг кӕнынц дзуапдӕттӕг куыстуӕтты ӕмӕ гӕрзты уавӕр. Пецтӕ цалцӕг кӕнынц, сӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ сӕ ногӕй ивынц. Куысты фӕтк бӕрӕг кӕнӕн ис сӕрмагонд штабы дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы азы хъармгӕнӕн рӕстӕджы ӕмгъуыд ныма ӕрӕджы фӕци. Фӕлӕ цӕрӕнуӕтты-коммуналон службӕтӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой фидӕны сезонмӕ. Ныртӕккӕ ивынц зӕронд хӕтӕлтӕ. Уымӕй уӕлдай ма бӕрӕг кӕнынц республикӕйы хъармгӕнӕн пунктты ифтонггӕрзты уавӕр. Фыццаджыдӕр базылдыстӕм фӕндаджы астӕуты чи цӕуы, уыцы хӕтӕлтӕм. Куыстытӕ ныридӕгӕн баххӕст кодтам. 40 фӕндзӕм хъармгӕнӕн куыстуаты цӕуы профилактикон мадзӕлттӕ. Сӕ кусӕнгӕрзтӕ ивд цӕуынц ногтӕй. Ныридӕгӕн 15 пецы сцалцӕг кодтам, дыууӕ та ногтӕй баивтам. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ис 191 хъармгӕнӕн куыстуаты. Уыдонӕй 104 Дзӕуджыхъӕуы. 240 километры хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕй 33 хъӕуы баивын. Куыстыты фӕтк ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕныны тыххӕй республикӕйы ис сӕрмагонд штаб. Специалисттӕ скодтой хатдзӕгтӕ фароны куыстӕн дӕр. Афтӕ хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕнынц ӕмӕ сыл бакусынц. Февралы нӕм ӕрцыди иу гыццыл къуылымпы, нӕ рухс ахуыссыди Реданский водозаборы. Уый тыххӕй мах ӕртӕккӕ архайдзыстӕм водоканалимӕ, тепловой сеттимӕ ӕмӕ ПАО Россети кӕй филиал ӕртӕккӕ кӕнӕм противоаварийный тренировки, ахӕм фыдбылызтӕ куы никуыуал ӕрцӕуа. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ цӕуынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Фынддӕсӕм сентябрмӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.